MC hi aneo a pat mithipna le gamthipna a bou um nom mi ahin. Hijeh chun ji anei jou ahin, MC in jong ajipa koma hin gamthipna ahilouleh mi achen louna, mihem te achenna a kon kigamlha thim in khat hi choh ding ahin hol lhon in ahile, amanin jong in khat hi agamgil lut chep, mi achenna toh jong kinai beh lou in khat hi choh dinga ahin mu lhon in, amanin jong hiche in man chu adong lhon in ahile, in jong kimanchah a amu lhon jeh chun amanin jong in chu ahin kichoh lhon in, ajing a chun in a umdoh dinga chun in mun lang ajon paipai lhon tan ahi. Hiti chun MC ajipa hin achenna in lhon a pat kigamlha tah a natongna ni khat ahi jeh in, ajinun mi athipna a um ding chu adei jeh in, ajipan anatoh langa jan ni jan thum adalhah jongle kho ana sah ji pon, kichat tijat jong hi ana het lou jeh in, MC in jong gamthipna a um jeh in nom chu asah lheh jengin ahi. Hiti chun phat le nikho achol bangin MC in jong nao hi ahin vop tan, nao avop jou a pat in ajipa toh amani hi akingailut lhon dan jong ajah chom in, chule ajipan jong hapta khat cheng cheng hi in a aumpi jin, ahinla anatohna hi agamlhat jeh in ajinu chu phat cheh a aumpi thei pon, anatohna lang dalhah thei ahilou jeh in, anatohna lang jon tin ana paikon doh ji tan ahi. MC jong ajipa apotdoh a pat in chunga toh thei thei atong jin, chule achangseh a um ahi jeh in, neh le chah akisem jin, jan le in a TV chu ave jin ahi. Hiti chun phat le nikho achal bangin ajipa ahung kile a, nikhat apotdoh nung jou ahin, MC jong in a aum in ahile, kining louvin go hi ahung ju lhang, go ajuh chu ahat lheh jengin ahile, MC jong in a patna chun potdoh louvin, in chunga abol thei thei abol in, aman neh le don a imut ti tailou chu bol ding dang anei ji pon ahi. Hiti chun ajing nikho a go achat jou ahin, MC in jong abon le asil achen ho sop lha dinga chun in a ma tui alhom phat in, in koma vadung lang chu ajon phei in, vadung aphah phat a chun aman jong vadung a chun asil le chen abon ho ahin sop lhan ahile, hitia abon ho asop lhah pet laitah ahin, ama jong sun kin dom a chun hung kile ding atin, ahung kile got laitah in, vadung sah lang vet ding bou chu alunga ahung kilang in, aman jong alunga vadung sah lang vet dinga akai tutu phat in, vadung sah lang chu aga ven ahile, vadung aning laitah a box aneo thim khat hi vadung aning a um chu ahin mu phat in, MC in jong box chu gala a vet ding bou chu alunga aum phat in, abon ho chu ahin dalhan, vadung atu lang chu ajui touvin, box umna aphah phat in, box chu akhutna alan, hon ding atin ahile, ahonna ding chabi angai jeh in, MC in jong ahon thei lou jeh in, box chu ahin kichoi len, vadunga pon asop ho chu ahin kichoi phei in, in lang ahin le jot tan ahi. Hiti chun aman jong box chu aven ahile, alunggel a hon ding bou alunga aum in, table chung khat na chun box chu adalhan, aman jong von asop ho chu aga pudoh in, jan kho thim lhah jou ahin, neh ding akisem in, an aneh jou ahin, MC jong matah a kicholdo dingin lupna lang chu ajon phei in, lupna alhun jouvin, imu lha dinga akilhem tan ahile, hetman louva a imu lhan. Jan sot nung ahin, insunga kon, table chunga kon, thilpoh gin hi ahin jamang philphul in ahile, MC jong a imutna a kon a chun ahung kingkhang paipai in, room sunga aumna a kon in thil gin chu angai in ahile, inchunga table chunga pat box akithon lele dan a chun ahen. Aman jong ipi mong mong ahi dem tia room sunga pat kicha tah a angaipeh lai tah in, table chung chu ahapoh cheh cheh in, ama jong lungdong tah le ticha tah a chun room sunga light chu a-on tan ahile, light chu avah mong mong pon. Light ahung lou ahet phat in, room sunga table chunga lamp akoi chu aman jong ahin vah in, lamp chu ahin kichoi phei in, insung langa table umna lang chu kicha tah in, ol ol a anailut tan ahile, table chung apoh chu ahung thip chet in, aman jong ipi mong mong ahi dem tia ahet nom jeh in, table lang chu anai phei in ahile, table chunga box aum chu amun. Aman jong box avetpeh lai tah a chun, box kom lai tah a chabi aum chu ahin mu phat in, Hemsin jong box chu hon ding bou alunga aum in, chabi hi hoiya pat hung hi dem tin, lungdong tah a avet jouvin, chabi chu alan. Box chu kicha thim tah in, ol ol a ahe hong tan ahile, box ahung kihon jou uva chun, insung ho chu hui nung banga chun anung in, insunga akikhai thil le lo ho, chule window ho chu akihong lah lah in, akijep poh lah lah un. Chomkhat jouva chun Hemsin jong akichat val jeh in, ati kithing pum pum a aum peh lai tah in, insunga hui anun banga window ahilouleh thil kikhai ho akijep poh lah lah a chu ahung thip chet in, aman jong box sung chu aven ahile, box sunga naocha milim dol neocha cha aum chu amun. Chapang kichepna tampi ana um chu amun. Aman jong chapang kichepna maimai ahi bouve tin, box chu alebon kit in, table chunga chun akoi in, ama jong room chung lang jot ding ati lai tah ahin, insunga pat na chun mi khat ol ol a avah phei a, akeng khunun kin tabang chu ahin jan ahile, Hemsin jong lungdong tah a chun apehpeh na akinung hei in, insung ho chu ave le len ahile, mi keng khulhah gin ajah jong athip chet in, insunga koima amu pon ahile, ama jong ima gel thupi louvin room sung lang chu ale jon tan ahi. Hiti chun room sung alut lhah jouvin, insunga pat window akijep poh gin chu ahin jan. Hemsin jong room sung ahung lut ding kona window ho akibon tup chet chet chu amu chu ahin geldoh phat in, iti ahile room window khu hung kijep poh thei ahi dem tin, ama jong a imut lhah got lai tah chu ale thodoh in, lamp chu akidet kit in, aman jong room sunga pat in insung lang chu ajon tan ahile, insunga khombul kom lai tah a mi khat in alu le le ahin suhdoh a, akhut toh alu ahin suhdoh a, ama lang ahin vet chu amu mu in, Hemsin jong insung athim toh ahile, lamp vah chun agal langa khombul koma adinga amu chu hoitah a amu chen pon. Ama jong akichat toh ahile, ati kithing pum pum in, ol ol a anailut tan ahile, mitpit kah louva chun khombul aninga pat mi khat in akhut ahin suhdoh a, alu ahin suhdoh a, ama lang ahin bei a chu ol ol a aleilut in amang tan ahile, Hemsin jong akichat val jeh in window lang chu ale vet kit in ahile, window kihongsa ana um chu amu phat in, Hemsin jong lungdong tah le kicha tah a chun window lang chu anai phei in, window kom apha pha a chun window chu ale bon in, ama jong athilmu akichat toh room sung lang le jot ding ati lai tah in, window chu athah a ahung kile hon kit in ahile, window polah a ahung kile hon chu ama jong akin toh apehpeh na chun ale kinung hei in, window chu aven ahile, abon jou jou a kihongsa ana um chu adatmo lheh jeng in, aman jong athah a chun kicha sasan ol ol a anailut kit in, window chu ahin le bon kit in ahile, ama jong window ale bon jouva hung kile kit ding ati laitah in, athum vei chamna a chun window chu ahung kile khon kit in ahile, MC jong akichat val jeh chun aumna a pat akisen toh thun, koi neh u ham, koi nom u ham tin akisen tan ahile, in chunga hui ho chu ahung kilhe dehduh in, ama jong akichat jeh chun gangchel a window lang chu ale jon in, window a pat polang chu aven ahile, polanga mi khat kino thim tah a aga lhai phei chu amun, aman jong mi khat toutou ahi ding ahin ginmo phat in, window chu gangchel a ale bon in, ama jong lungdong tah a chun, in chunga ka um pet na, iti window in chunga pat hung kile hon a, polanga mi khat lhaidoh thei ahi dem tin, alunga agel pum a chun, room sung lang ahin jon le in, ama jong room sung alut lhah jouvin room kot chu ale bon in, lupna chunga akijam lhan, ama jong imut lha dinga akilhem jouvin, a imut asuh val jeh in ahung imut lha paipai tan ahi. Hiti chun jingkho avah lhah jouvin ama jong alupna chunga pat ahung thoudoh in ahile, alupna chunga bonlhoh mat dehduh chu ahin mun, aman jong bonlhoh mat dehduh chu aven ahile, mi khat in chunga pat room chunga ahung lutna, akeng khonung chu amu phat in, aman jong akeng khonung chu ol ol a ale jui in ahile, room sunga ahung lutna, room sunga pat ale potdohna, akeng khonung bonlhoh mat dehduh chu amu phat in, aman jong akeng khonung chu ajui tan ahile, in chung aphah masang a chun keng khonung amu chu amang paipai tan ahi. Hiti chun room sung lang chu aga le vet kit in ahile, room sunga bonlhoh mat dehduh keng khonung amu jong chu ana mang paipai in, MC in jong, ka lunggel a kamu ahi dem tin, room sung lang chu ale jot kit in, pon chunga bonlhoh mat dehduh amu jong ave kit in ahile, bonlhoh ana mat dehduh chu amat kit tapon, ama jong lungdong tah a chun in chung lang ahin le jon in, aman jong jing an akihon in, in chunga abol thei thei abol tan ahi. Hiti chun nilhah langa hin ama jong ajipa ahung kile na ding phat alhin lou lai jeh in, jan ahung hi ding chu akikhoto lheh jing tan ahi. Ajeh chu jan nilhah a pat athilto ho chu agel in, aman jong box ahon a pat thil umdan dih thei asah lou jeh in, table chung chu aven ahile, box ana um chu amu phat in, aman jong box umna lang chu ajon phei in, box chu alan, polanga gammang sunga vadung umna lang chu ale jot phei in, aman jong vadung aphah phah a chun vadunga box chu apai mang in, vadung chu tui alhohsah in, in langa ahung kile kit tan ahi. Hiti chun in alhun jouva hin ama jong nilhah an aneh jouva hin, in chunga TV chu aven, lungmong tah in aum um tan ahile, jan jong ahung sot cheh cheh in, ama jong a imut asuh phat in, TV chu off ahin bol in, in kot ho le window ho chu ahin kham thup chet in, room sung lang chu ahin le jon tan ahi. Room sung alhun jouvin ama jong jan kicholdo dingin lupna chunga akijam lhan, akilhem tan ahile, hitia akilhem pet laitah a chun, in chunga TV chu ahung ki on in, TV chu ache vulvul jengin ahile, MC jong alupna chunga pat imu lha thei louvin, TV aki on kit ajah jah in, aman jong room sunga pat nao avop alel pum in, ol ol a chun in sung lang chu ajon lut tan ahile, TV ki on sa ana um chu ahin mu phat in, ama jong alungdon toh akichat jeh chun, TV umna lang chu anai phei in, TV chu off ahin bol in ahile, aman jong TV a off jou jou chun, akile nung hei a room sung lang ale jot lut laitah in, TV chu ahung kihon kit in, ahung che bulbul in ahile, TV ahung kihon toh kithoh chet na chun, in chunga table chung chu ahung poh lah lah in, aman jong anung langa akile hei in, TV koma table chunga box akoina table chu aven ahile, suna vadunga box ana paimang table chunga ana um kit chu amu phat in, MC jong alungdon toh akichatna asang cheh cheh in, TV chu ale vet kit in ahile, TV chu kihonsa ana um chu amu phat in, ama jong akichat toh ahile, bol ding uva ahethei louvin, adinna a pat chat vah vah lou chun ading ten in, table chung lang vet ding ham, TV akihon chu vet ding ham, hethei louva chun amo din lhah tan ahi. Hichun aman jong TV umna lang chu anai phei in, kicha sasa chun TV a-on na chu off ahin bol in, TV a-off jou chun table chung lang chu aven ahile, box ana um chu amu phat in, aman jong box umna lang anai phei in, box chu kicha sasa in akhut a achoi in, in chunga pat in kot chu ahong in, polanga box chu akichat val jeh in apaimang in, in kot chu ale kha in ama jong in chung ho chu ave le le in ahile, in chunga light chu kining louva ahung thin, aman jong light ahung thi phat le chun, in chunga pat thil gin ima ajah lou toh ahile, room lang chu ol ol a ajon phei in, room chung alut lhah jouvin, table chunga lem chu ahin vah in, ama jong jan chu kichol lut in, alupna chunga akijam lhan ahile, suna vadunga box aga paimang, in chunga achama ahung le umdan chu agel in ahile, alung jong adong in, in chunga box ahin choi le ding mi agel jongle ama tailou in a um adang umlou jeh in, ahin choi lut dinga ahe mong mong tapon. Hitia ama jong athiltoh ho kicha tah a agel a, imu lha thei louva aum pet lai tah in, in chunga table poh lah lah a ahung kihong in chu room chunga pat a ahin jah phat in, MC jong imu lha dinga akilhem got chu a imu lha thei mong mong tapon. Thil gin ajah jong ahung ha jah cheh cheh in, ama jong room chunga jong um thei louva aum phat in, kicha sasa chun lem chu ahin kichoi in, aman jong room kot chu ahin hong in, insung lang chu ol ol a ale jon lut kit in ahile, table chung kihona mun, poh lah lah a ajahna mun chu apha pha in, table chung chu aven ahile, table chunga box ana paimang chu athah a ana um kit chu amu phat in, MC jong akichat val jeh in, box umna a kon, adinna a kon in, room sung lang chu ahin le del in ahile, in chunga pat na chun mi khat in anung langa pat in chung kithong jen jun a, amin a ahin kou gin chu ahin jah jah in, MC jong akichat toh, anung langa kile hilou ding ati vangin, anung lang vet ding bou alung ahung theh tuntun in, aman jong room sung lang ale jot pum in, anung langa akile nung hei in, insung chu aven ahile, mi khat vom let lutna, alim le amel jong kimu thei lou, khuia lengtho banga lam ajotna, ama umna lang ahin jot chu amu mu in, MC jong kichat val jeh in, room sunga alhai lut pai in, room kot chu ale bon in ahile, ale bon toh kitoh chun, room kot chu polah a ahung kibeng in, akibeh jouvin, room kot polanga kon in, mi khat hi kinuh teh duh a pasal khat akah gin tobang hi ahin jamang pheu phul in, aman jong pasal pa kinuh teh duh a insung hoa avah le le gin chu angai in ahile, akichat toh koi ahi ahet lou jeh in, room sunga pon chunga chun pon chu akisil khum in kicha tah in aum tan ahi. Hiti chun MC jong kicha tah a aum pet lai tah in, room kot chu abang le ahung kibeng jin, abang le room kot chu mi khat in ahin khut ahin chup banga chun apoh lah lah jing jin ahi. Hiti chun Jan khovah hel a MC in jong room kot akipoh gin le insunga mei choh gin ho chu ahin ngai in, jingkho avah lhah ding konin insunga thil git ho jong ol ol a chun athip ho ho in amang tan ahi. Hiti chun jingkho ahung vah lhah jou hin MC jong alupna a pat ahung thou doh in ahile, insunga chun kengkhut nung amu ho chu amu tapon, aman jong insung lang ajon phei in ahile, table chunga box apaidoh chu ana um nalai amu phat in, MC jong akichat val jeh in box chu kithing pumpum a akhut na chun aman in, polanga chun achoidoh in, gammang sunga vadunga amun lang chu ajon phei in, box chu vadunga ahin le pailut in, in langa kicha tah in ahung kile tan ahi. Hiti chun nilhah hin MC jong ajipa jing le ahung kile ding jeh in, jana athilto ding chu akichat to ahile, matah a imut lhah ding atin, room sung lang ajon phei in, ama jong khojin lhah ding kona chun lupna chunga akilhem in akicholdo tan ahi. Hiti chun ajing nilhah ahin ajipa jong in langa ahung kile tan ahile, in alhun a chun nidanga ajinu insunga light kivah puma ahung ding ana ngah jeh chu ajinun ana ngah tapon. Chule insunga light jong athim lheh jengin, insunga lem kivah bou chu amun ahile, ajipa jong alungdon toh aman jong in alhun jou chun kot chu ahong in ahile, kot jong kihongsan ana um in, insung alut lhah jou hin ajinu chu ave lele in ahile, ajinu chu amu momo tapon. Aman jong ajinu chu akouvin ahile, ajinu chun adonbut tapon. Hichun aman jong ajinun adonbut lou phat in, insung ho chu ave lele in ahile, room sunga pat chair akiho gin hi ahin jan, aman jong lungdong tah le tijat tah a chun room kot lang chu anai phei in, room kot chu ahong in, room sung chu aga ven ahile, ajinu asam bah thei thu a, amai jong kimu thei louva, akhut to teni a box khat akichoi a, chair chunga ana kiho chu amu phat in, ajipan jong ajinu umchan chu aven ahile, nithei asah momo pon. Aman jong ajinu amin a chun akouvin, ol ol a anailut tan ahile, ajinu chu ahung kile hei momo pon. Aman jong ajinu atouna kom aphah phah a chun, akhut khat langa adah bul chu athampi in ahile, ajinu chu ama langa ahung kile hei in, ama chu ahin ven ahile, akama thisan nat dehduh a, ama lang ahin vet chu, amit jong chu asal hen lhun in, ajipa lang chu ahin ven, ajipa chu a-o pi liplup pumin anuisat tan ahi. Hichun ajipan jong ajinu umchan chu aven ahile, nithei ajah momo tapon. Ajipan jong, ipi nati ham? Ipi dinga hitia hi nakisah ham? Nakama chu ipi thisan um ham, tin adong tan ahile, ajinu chun amit chu sal hen lhun a ahin ven. Chomkhat jouva chun chapang nuiya ahung nuiyin ahile, ajinu umchan dan chu akichan. Room sunga pat alhaidoh in ahile, ajipan jong ajinu nungnung chu ajuiyin, ajinu jong polang alhaidoh jou ahin, ajipan anungnunga adelpet laitah in, vadung lang chu ajon phei paipai in, vadung ning aphah phah a chun, MC jong vadung aning laitah a chun adingin, akhut to teni a box achoi chu aven, vadung ning a chun angol banga amu nuinui tan ahi. Hichun ajipan jong ajinu umchan dan chu aven ahile, aki jong achan. Ajinu asam bah thei thu a, a-o pi liplup ma vadung ninga anui chu aven ahile, ajinu chu alungset val jeh in, ajinu umna lang chu ajon phei in, ajinun akhutna achoi box chu abeh lhahpi in ahile, ajinu chu ahung limin, adinna a kona chun khohelouva alhu paipai tan ahi. Hichun ajipan jong ajinu chu ahin pulin, insunga ahung polut jouva chun room sunga alupsah paipai in, ama jong ajinu umchan dan ho ava gelin, ka umlou kah a ipi ti mong mong ahitem tin alunga akigel pumin, phat chomkhat chu atou lhan ahile, aman jong box abeh lhah pi a, ajinu khohelouva alhu paipai dan chu agelin, ama jong alung chu adong cheh cheh jengin ahi. Hichun aman jong ajinu akama thisan lah ho chu pon khat a atheh be pi in, ajinu a-oi a naosen avop chu akhut khat langa chun achulin, ajinu aumdan chu apuna lheh jengin ahi. Hichun aman jong ajinu chu iti thokhah a, thokhah ding ati vangin ajinun kho kiti ahe mong mong pon, aman jong anatohna a kon alel toh achol toh ahile, lupna chunga chun akijam lhan. Akhut khat langa chun ajinu khut chu atuh in, akhut khat langa chun ajinu a-oi a naosen chu achulin, imu lha dinga akilhem tan ahi. Hitichun ajipa jong hetman louva chun a-imu lhan. Jan sot nunga hin insunga pat mi avah lele gin le thilpoh gin ho ahin jan. Hiche gin ajah a pat na chun a-imutna a kon kho ahin hemang phulphul in, aman jong amit chu aga hahdoh in, akoma ajinu lum chu aven ahile, akoma ajinu alupna in ana um tapon. Aman jong ajinu amu lou phat in room kot chu aven ahile, room kot kihongsa ana um chu amu phat in, table chunga lem chu akimat in, aman jong room sunga pat insunga thil gin, mi chapoh gin ajah in lang chu ol ol a anailut tan ahile, kitchen langa kon mi khat in thil ane a, poh chet chun a alhai gin tabang chu ahin jan. Ama jong lungdong tah le kicha thim tah a chun kitchen lang chu ol ol a anai phei tan ahile, kitchen umna aphah phah in, ajinu asam bah thethu a, akhut lang tu a mengcha akichoi a, ahinga ana neh chu amu phat in, ajipan jong akichat toh ahile, ajinu umna lang chu nailut vah thei louvin, ajinu umchan chu aven, ajinun jong ajipa chapoh gin ahin jah jah in, mengcha poh chet chun a agu le achang ngam deh duh a aneh chu ane tapon. Ajipa umna langa ahung kile hi in, ajipa chu ahin ven. Gancha angeh banga chun ajipa chu ahin ngeh deh duh in, chomkhat jou hin ajinu chun ama lang ahin kou in, a-o chu pui lup lup pumin, najinu hi katha thotho ding ahi tin, ajinu chun ham dah dah a ahin nuisat in, polanga lhaidoh ding atin ahile, ajipan jong ajinu chu a-it val jeh in, akhut tu te deh chun ajinu chu akoldoh thun. Athaneina jouse a ajinu chu atuh tan ahile, ajinu jong jingkho avah lhah ding kon ahin, hapen a chun apeng in, khohelouva alhu paipai tan ahi. Hitichun jingkho ahung vah lhah jou hin, ajipan jong ajinu chu chensah a ahen in, aman jong ajinu umdan dih thei asah lou phat in, in a pat na chun thempupa kimupi din, thempu ho umna lang ana jon tan ahi. Hitichun thempupa kom alhun a chun, aman jong thil umdan ho chu ahesah in ahile, thempupan jong chuti ahile tun apeh peh in, in lang jot angai tai tin, amani jong nilhah khothim masanga chun in langa ahung kile lhon in, in alhun jou hin, thempupa jong insung aga kal lhah in ahile, insunga lhagao alan dan ahi chu ahin hen. Insung alut lhah lhon jou hin, room sunga apuilut in, room sung alut lhah jou hin, thempupan jong MC chu aven ahile, ajipan chena ana hen a, lupna chunga ahin dalha amu mu in, akhut khat lang chu MC lu chunga angam lhan, hui chu acham tan ahile, in ho chu akiling lah lah jingin, hichun thempupan jong amit asin a, phui asap jou a chun, thil umdan jouse chu ahin hethem in, aman jong akhut khat lang chu ale lahdoh in, ajipa koma chun, najinu sunga hi lhagao maimai lut ahipon, hiche lhagao hin najinu le najinu ai sunga um naosen hi tha ding ati a, athisan jouse neh chai ding ati ahi. Hiche lhagao hi lhagao maimai ahipoi tin adonbut tan ahile, MC ajipan jong, thempupa, kaji le kacha iti kahuhdoh ding hitam, ahuhdohna ding lampi umlou hitam, tin adong tan ahile, thempupan jong phat chomkhat chu agel in, chomkhat jou ahin, hiche lhagao hi masanga doi choi hon doi thu nasap uva, lhagao ana kou jiu chu, lhagao phalou hi ahin kikou kha un, amahon jong phattheina athumna lang un, hiche lhagao phalou chun amaho puma atha tha a, hiche atahsa chu amanchah a, mi phabep pi ana tha ahin, khonunga themgao thempu hon, thilbol thei tahtah hon athanei nauva, hiche lhagao hi ana hen uva, box sunga ana sollut uva, ahi tia, box sunga pat potdoh theilou dinga, hiche doithem thempu hon phui ana sap khum den u ahin, hiche box chu koiman amu louna ding le koiman ahet louna dinga, vadung chu twi hat laitah a alhohsah u ahin, hiche vadunga pat vadung neova ahin lhoh lailai na langa, najinun hiche box hi ana muna lama, box hi insunga ana le choilutna, najinun khoi phalouva hiche box chu ana hon jin, hiche lhagao chun najinu tahsa chung amanchah a, ganhing thisan le mihem thisan hi ana don jia, ana neh ji ahi. Ven, tua najinu sunga lhagao lut khun, najinu le nacha hi tha ding ati ahitan, ahinla, tun naji le nacha khat joh joh hi kahuhdoh thei ding ahin, naji le nacha hoi joh na-it nem, tin adong tan ahile, MC ajipan jong ajinu huhdoh ding ham, acha huhdoh ding ham, ti chu phat chomkhat agel in, phat cheh a acha melmu kal ngah le la hinkho aman chu agel in ahile, acha chu a-it in, acha angai in, ajinu toh kipah tah a hinkho ana mankhom lai chu agel kit in ahile, ajinu chu angai mama jing in, aman jong aji le acha huhdoh ding chu ahethei tapon ahi. Hitichun thempupa in jong phat avaigei masangin, nalhen ding ding chu lhengdoh tan. Chuti ahilouva ahile, keiman thaneina kanei lou ding. Nang le kei, naji le nacha, ibon uva ithi soh kei diu ahi, tin MC ajipan jong phat chomkhat chu agel in ahile, acha hinkho ahuhdoh a ahile, ajinu toh kumkho a akimuto lou ding agel in, aman jong ajinu angai joh phat in, thempupa, kaji joh neihuhdoh pi tan, kajin cha hi avel a kanei kit thei lhon ahin, ahinla kacha chu iti ngai jeng katin, it lheh jongleng kacha thisan hi pedoh tange, tin akigel lhah jouvin, thempupan jong MC ajipa koma chun, tun aphat avaigei masangin keiman katoh ding kin chu kitoh tange, ahinla hiche katoh ding kin katoh pen in, nangin najinu iti kithopi ngaicha a apen a, najinu itobang genthei thoh jongle natoh khah lou ding, panpi dinga aum jongle napanpi lheh ding ahi. Ijemtia najinu natoh khah a, napanpi a ahile, hiche lhagao chun kei le nang jong eitha tha ding, chule najinu hinkho jong nahuhdoh jou lou ding ahi, tin thempupan asei jou chun, MC ajipan jong thempupa thusei chu ahin gel lhan. Hichun thempupan jong ajinu khut chu a-at in, a-at thisan soh jouva chun gobong sung khat na thisan chu avatlut sah in, aman jong gobong chu pat jangsan a ahin vei in, avei jouva chun gobong chutoh phui ahin sap khum tan ahile, gobong phui ahin sap khum jouva pat in insung ho chu lingpi kihot bangin insung chu apoh lah lah in, insung jouse chu akihot lah lah in, insunga apoh thei thil jouse apoh lhan, insung chu achap lha jengin ahi. Hichun MC ajipan jong ajinu avet pet laitah in, ajinu chu akhut le akeng, atahsa pumpi a akithing lhan, ajinu chu kithopi ngaicha in hapen a apengin, akeng le akhut tha ho chu ahin jisal tan ahile, alupna jalkhun chu poh lah lah a chun akihot in, MC ajipan jong ajinu umdan chu aven ahile ave jou mong mong pon, kithopi ding angaichat dan chu ahet phat in, aman jong kithopi ding atin ahile, thempupan, nakithopi a ahile, nang le kei, naji le nacha, ibon uva iti khom soh kei diu ahi tia ana seipeh chu ahin geldoh phat in, aman jong ajinu umchan chu aven ahile athoh lel lheh jengin, ahinla thempupan asei bangin, kakhut khat lang lha hih beh in tia ana sei chu, akhut chu ahin lha khan ahile, insunga candle jouse chu ahung mit in, candle ahung mit jou chun thempupa apen gin chu ahin jan. Hichun MC ajipan jong lem chu ahin vah in ahile, lem avah jou chun thempupa chu room sunga pat insung langa akikai phei chu MC ajipan jong ahin mumu in, aman jong apet pet in thempupa akhut chu atuh tan ahile, thempupan jong, gobong sunga najinu thisan chu najinu chu vatkhum sah le chun thil jouse hung pha tante atin, akhut a achoi chu MC ajipan akhut khat langa atuhna chu alepeh in, thempupa chu akeng a chun insung langa akikai mong papai in, thempupa apen gin chu amang tan ahi. Hichun MC ajipan jong MC chu room sung aven ahile, room sunga banga abungbu a ana um chu amu phat in, akichat toh ahile, aman jong ajinu lang avet pet laitah a chun, ajinu chun a-o chu pilip lup le tel deh duh a chun ahin nuisan in, ajinu chun window lang avet chu ahin mu phat in, ajipan jong window a pat ajinu ajamdoh ding ahet phat in, akhut a achoi gobong chu tuchah kit in, aman jong ajinu chu avet pet laitah in, ajinu chun window lang chu abon, window chu abo hom papai in, MC ajipan jong ajinu chu akhut a atuh toh athum, thempupan phui asap banga chun asam tan ahile, insung jouse chu lingpi kihot bangin akihot lhan, aman jong akhut khat langa achoi gobong chu thempupan pat jangsan a ahina chu ahin kai tan in, gobong sunga thisan um chu ajinu kenga avatkhum sah tan ahile, ajinu chu window a pat alen mang got chu hapen a apeng in, apen jou chun atha jouse asang in, chomkhat jouva hin ajinu hapen a apen jou chun ajinu kamsunga pat lhagao chu ahung pot in, lhagao apot jouvin insung lingpi kihot banga akiho chu ahung tipchet tan ahi. Hitichun MC ajipan jong ajinu kenga chun pat jangsan chu ahin pupi in, ajinu chu lupna chunga alelup doh sah tan ahi. Hitichun phat in kho achal banga hin ajinu jong ahung damdoh tan ahinla, thempupan athusei ana ngailou jeh in thempupa ana thi lon. Nikho phabep pi ache jouva hin MC chun avai sunga naosen chu ahin nei lhan ahile, naosen chu akhut le keng jouse gancha mel apun, atahsa ho jong gancha tobanga aum chu amu phat in, thempupan najinu le nacha khankho hoijoh nadei lhon em tia ana sei chu ahin geldoh phat in, MC ajipan jong acha hinkho abei chu apuna lheh jengin ahi. Hiche ni a pat na chun MC adammona a kon ahung dam theng paipai in, aumnau in chu ana dalha tauvin ahi. Thusim akichai tai, aban ana ngah kit tau hite. Nabonun mangpha.